Does the world know what the Thai leadership and the Thai military have done by violating Cambodia's sovereignty with the intention of annexing Cambodian territory? Based on geopolitical arrangements that Thailand had already prepared in advance, in reality, in today's world, information technology spreads news rapidly, and everyone is well aware of the past and ongoing acts of aggression against Cambodia's territorial sovereignty. For this reason, we would like the world to know that there are several factors that serve as the basis for understanding this war of aggression. The brutal and savage war of invasion carried out by Thailand's hungry leaders has the following objectives. First, Thailand's top leaders possess abundant wealth, yet they fail to provide peace and well-being for their own people. Some families are forced into military service through deception and manipulation, sending them into battle under various false pretexts. Second, Thai leaders and the Thai military clearly intend to wage a war of territorial invasion along border areas and certain regions that are sovereign territory of Cambodia. Their goal is to seize parts of seven Cambodian provinces bordering Thailand. They have used F-16 fighter jets to drop bombs at distances of approximately 70 to 80 kilometers inside Cambodian territory from the border and have deployed numerous drones. Bombs were dropped on public buildings, schools for students, and civilian homes, many of which were burned to the ground in certain areas. Major bridges were destroyed, including a major bridge in Posat province and a bridge in Samrang district of Udon province, bordering Sraitnam district of Siem Reap province. These attacks were carried out by F-16 aircraft on the night of December 19, 2025. Tens of thousands of civilian families were forced to flee their homes, and some civilians were directly attacked by the Thai military. All these circumstances clearly show that this is not merely a minor border dispute, rather, it is a full-scale war of territorial invasion against Cambodia. Third, in previous stages, everyone has known, seen, and heard that Thailand failed to respect the ceasefire agreement reached in Kuala Lumpur, Malaysia, under the mediation of Asian leaders, particularly Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, and also endorsed by US President Donald Trump. Thai leaders not only refuse to comply with and implement this agreement, but they are currently causing further devastation to Cambodia. This demonstrates that Thailand is disregarding world leaders and is committing acts that amount to genocide. Fourth, Thailand has destroyed buildings belonging to companies operating in Cambodia, including locations near tourist areas, with the intention of discouraging tourists from visiting Cambodia. Certain sectors of Cambodia's economy, considered the lifeblood of the nation, have been deliberately targeted for destruction by Thai leaders. At the same time, Thailand has used the pretext of cracking down on online scam operations to deceive domestic and international public opinion, especially major powers that are closely monitoring this war of aggression against Cambodia. Fifth, under direct orders from its leadership, Thailand's intentions are driven by two main strategies. Thailand has launched a war of invasion against Cambodia's territorial integrity, with the aims of annexing parts of Cambodian land along both maritime and land borders. Thailand is willing to sacrifice millions of dollars in resources and the lives of tens or even hundreds of thousands of soldiers, disregarding the fact that soldiers are human beings like their leaders, all for the purpose of seizing Cambodian territory, despite the fact that Cambodia has not violated Thai territory up to December 21, 2025. Once territory is successfully occupied, Thailand will undoubtedly encircle and permanently seize those areas. Historically, Thailand has followed similar strategies. After Japan's defeat in World War II, Thailand returned certain territories to Myanmar. During the French colonial period in Cambodia, France signed the Franco-Siam treaties of 1904 and 1907 to define land and maritime borders. Thailand applied the same aggression strategy against Laos, resulting in Laos losing several provinces to Thailand, a situation that persists to this day. All these cases demonstrate that Thailand continues to use the same tactics under the command of power-hungry leaders, whose actions and behavior are increasingly despised by the international community and are unacceptable. Another great concern is that if Thailand were to lose on all fronts in a war against Cambodia, it appears prepared to sacrifice and even destroy its own citizens, such as Khmer communities in Surin, Sisaket,
and Buriram, amounting to tens of thousands of people, with the aim of gradually erasing certain ethnic groups. In particular, Thailand employs a strategy of killing two birds with one stone, inciting hatred among people of the same blood and heritage against one another. In the above context, this is not intended to encourage the people of any country to hate their own leaders. Rather, it is meant to state clearly that the people of Thailand themselves should become aware of a political leadership that deceives its own citizens and sends them to die on the battlefield in a war of territorial invasion against Cambodia. 6. As of today, December 21st, 2025, Thailand continues to lose on the battlefields, resulting in the deaths of thousands of its soldiers and tens of thousands more being injured during its invasion of Cambodia's sovereign territory. The Thai people themselves are only now coming to understand more clearly the inhuman, brutal, and savage actions of launching a war of aggression against Cambodia, acts that violate international law and the universally proclaimed principle concerning the right to human life. Moreover, with close monitoring by the International Court of Justice (ICJ) and the International Criminal Court (ICC), which are preparing to take measures against Thai leaders in the future. Thailand is attempting to divert the situation by shifting attention to another narrative, falsely claiming that the war is being waged to eliminate so-called online scam operations. Scam online instead. 7. The Cambodian people as victims are appeal to the international community with this information, which must be made known to the world. Past efforts to combat online scams in various countries, including Thailand, where such operations have been on a much larger scale than in Cambodia, as well as in many other countries, are entirely separate issues and must not be conflated with the Thai military's invasion of Cambodian territory. In this regard, have the major powers truly examined and clearly distinguished these issues in the past. With this important message, we once again urgently call upon the world, especially the major global powers, to clearly and decisively distinguish Thailand's war of aggression against Cambodia's sovereignty from the issues of combating online scams. These are separate matters. The war has forced tens of thousands of civilians to flee their homes, caused hundreds of thousands of students to suspend their education, and placed pregnant women in danger, as Thai military forces have dropped bombs in civilian areas without regard for international humanitarian law. In conclusion, as a Cambodian citizen and as one voice among millions of people around the world, I urgently appeal to the international community and influential global powers to intervene in Thailand's violations of Cambodia's sovereignty, both on land and at sea, by exerting pressure on Thailand. Otherwise, it will be clear that there is no justice in this world for weaker nations, and that human life holds no value in the eyes of the great powers. Cambodia seeks nothing more than peace, and it does not wish for any foreign country, especially Thailand, to invade or violate Cambodia's sovereign land and maritime territory. Sapon, a Khmer citizen who loves the nation, just as you love your own home. តើពិភពលោកមានបានដឹងទេថាអ្វីដែលមេដឹកនាំថៃយោធាថៃបានធ្វើការឈ្លានពានអធិបតេយ្យភាពនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺក្នុងគោលបំណងលេបត្របាក់ទឹកដីកម្ពុជាដោយយោងទៅតាមស្ថានភាពភូមិសាស្ត្រនយោបាយដែលថៃបានរៀបចំរួចទុកជាស្រេចកន្លងមកជាការពិតនៅលើពិភពលោកប្រកបណាស់ព័ត៌មានបច្ចេកវិទ្យាបានលឿនរហ័សហើយនរណាក៏ដឹងអំពីទង្វើឈ្លានពានអធិបតេយ្យភាពទឹកដីកម្ពុជាកន្លងមកនិងកំពុងបន្តហេតុផលមួយចំនួនយើងសូមឲ្យពិភពលោកបានដឹងថាមានកត្តាមួយចំនួនដោយយកមកផ្ដល់ជាមូលដ្ឋានសម្រាប់ឲ្យបានដឹងគ្រប់គ្នាអំពីការឈ្លានពាននៃសង្គ្រាមនេះការឈ្លានពាននៃសង្គ្រាមដ៏សាហាវប្រៃសៃរបស់មេដឹកនាំថៃលើម៉ូបសង្គ្រាមគឺក្នុងគោលបំណងមានដូចជាទី1មេដឹកនាំថៃកំពូលដែលមានលុយហោហៀហើយនៅឡើយតែមិនឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនបានសុខនោះទេគ្រួសារខ្លះត្រូវបានបង្ខំឲ្យចូលបម្រើការងារជាយោធាដោយចាញ់កលល្បិចបោកបញ្ឆោតឲ្យមកច្បាំងក្នុងហេតុផលមួយចំនួនទី2មេដឹកនាំថៃឬយោធាថៃមានចេតនាច្បាស់នៅក្នុងការធ្វើសង្គ្រាមឈ្លានពានទឹកដីនៅតាមបណ្ដាព្រំដែននិងតំបន់មួយចំនួនដែលជាដែនអធិបតេយ្យភាពរបស់ប្រទេសកម្ពុជាគឺក្នុងគោលបំណងវាយលុកចូលក្នុងភូមិសាស្ត្រមួយចំនួនទាំង7ខេត្តដែលជាប់ប្រទេសថៃនិងបានប្រើយន្តហោះ F-16 មកទម្លាក់គ្រាប់បែកចម្ងាយចូលដល់ប្រមាណ70គីឡូម៉ែត្រទៅ80គីឡូម៉ែត្រពីព្រំដែននិងបង្ហោះដ្រូនជាច្រើនរួមទាំងទម្លាក់គ្រាប់លើអគារសាធារណៈសាលារៀនសម្រាប់សិស្សសិក្សាផ្ទះរបស់ប្រជាពលរដ្ឋត្រូវបានឆេះស្ទើរគ្មានសល់នៅតាមតំបន់មួយចំនួនស្ពានមេទឹកខេត្តពោធិ៍សាត់ត្រូវបានបំផ្លាញស្ពាននៅស្រុកសំរោងចុងកាល់ខេត្តឧត្តរមានជ័យ
ជាប់ស្រុកស្រែឆ្នំខេត្តសៀមរាបត្រូវបានបំផ្លាញដោយយន្តហោះ F-16 នៅយប់ថ្ងៃទី19ខែធ្នូឆ្នាំ2025ប្រជាពលរដ្ឋរាប់ម៉ឺនគ្រួសារត្រូវបានចាកចេញពីលំនៅដ្ឋានជនស៊ីវិលមួយចំនួនត្រូវបានវាយប្រហារដោយយោធាថៃនៅក្នុងទស្សនវិជ្ជាទាំងអស់នេះច្បាស់ណាស់បញ្ហាចំនួនព្រំដែនជារឿងមួយដែលតូចទេរឿងដែលសំខាន់គឺការធ្វើសង្គ្រាមឈ្លានពានទឹកដីកម្ពុជាទី3នៅក្នុងដំណាក់កាលកន្លងមកអ្នកណាក៏បានដឹងអ្នកណាក៏បានឃើញអ្នកណាក៏បានឮថាការមិនគោរពបទឈប់បាញ់ដែលត្រូវបានយល់ព្រមនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងនៅទីក្រុងកូឡាឡាំពួរប្រទេសម៉ាឡេស៊ីក្រោមការសម្របសម្រួលពីមេដឹកនាំអាស៊ានលោកអាន់វ៉ាអ៊ីប្រាហ៊ីមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសម៉ាឡេស៊ីព្រមទាំងបានចុះកិច្ចព្រមព្រៀងដោយលោកដូណាល់ត្រាំប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកគឺមេដឹកនាំថៃមិនត្រឹមតែមិនស្ដាប់តាមនិងអនុវត្តក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងនោះទេបច្ចុប្បន្ននេះកំពុងតែធ្វើឲ្យវិនិស្សកម្មដល់ប្រទេសកម្ពុជាថែមទៀតគឺមានន័យថាថៃមិនស្ដាប់មេដឹកនាំលើពិភពលោកទេថែមទាំងបង្កឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យជាតិសាសន៍ថែមទៀតទី4ថៃបានបំផ្លាញនៅអគារមួយចំនួនរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលកំពុងរកស៊ីនៅប្រទេសកម្ពុជាទីតាំងកន្លែងមួយចំនួនជាប់តំបន់ទេសចរក្នុងគោលបំណងមិនចង់ឲ្យភ្ញៀវទេសចរមកចូលទស្សនានៅប្រទេសកម្ពុជាផ្នែកមួយចំនួននៃវិស័យសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាគឺមេដឹកនាំថៃត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យខូចខាតវិស័យជាសរសៃឈាមរបស់ប្រទេសកម្ពុជាទន្ទឹមនឹងនេះថៃកំពុងប្រើល្បិចកលថាជាការកម្ចាត់ទ័ព scam អនឡាញដើម្បីបំភាន់ផ្នែកមតិជាតិនិងអន្តរជាតិជាពិសេសមហាអំណាចដែលកំពុងតែតាមដានយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់អំពីសង្គ្រាមឈ្លានពានលើកម្ពុជាមួយនេះទី5ចេតនារបស់មេដឹកនាំថៃក្រោមបទបញ្ជាគឺមានយុទ្ធសាស្ត្រចំនួន2ដែលពួកគេធ្វើវាក្នុងគោលបំណងគឺថៃបានបង្កើតសង្គ្រាមឈ្លានពានមកលើបូរណភាពទឹកដីកម្ពុជាគឺត្រូវលេបត្របាក់យកទឹកដីមួយផ្នែកនៃប្រទេសកម្ពុជាតាមបណ្ដោយព្រំដែនទឹកតាមបណ្ដោយព្រំដែនគោកមួយចំនួនគឺសុខចិត្តលះបង់ធនធានថវិការាប់ពាន់លានដុល្លារលះបង់អាយុជីវិតកងទ័ពរាប់ម៉ឺនសែននាក់ដែលមិនខ្វល់អំពីកងទ័ពក៏ដូចជាមនុស្សដូចមេដឹកនាំថៃដែរក្នុងគោលបំណងច្បាំងយកទឹកដីកម្ពុជាខណៈដែលកម្ពុជាមិនបានបំពេញលើទឹកដីរបស់ខ្លួនវិញនោះទេគិតមកដល់ថ្ងៃទី20ខែធ្នូឆ្នាំ2025នេះយ៉ាងវិញទៀតនៅពេលដែលកងទ័ពច្បាំងឈ្នះកាន់កាប់ទឹកដីបានប្រកបណាស់ពួកគេនឹងពាត់យកដីនៅចំណុចណាមួយនោះប្រសិនបើគេឈ្នះលើការឈ្លានពានអតីតកាលកន្លងមកប្រទេសថៃមានប្រវត្តិសាស្ត្រដូចជានៅសម័យជប៉ុនចេញសង្គ្រាមលោកលើកទី2គឺថៃប្រកល់ដែនដីមួយចំនួនដល់ប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាវិញសម័យបារាំងជាអាណាព្យាបាលប្រទេសកម្ពុជាបារាំងបានចុះកិច្ចព្រមព្រៀងលើសន្ធិសញ្ញាបារាំងសៀមឆ្នាំ1904និងឆ្នាំ1907ដើម្បីកំណត់ភូមិសាស្ត្រដែនទឹកនិងដែនគោកថៃប្រើយុទ្ធសាស្ត្រដដែលជាមួយប្រទេសឡាវដោយធ្វើការឈ្លានពានដូចគ្នាជាលទ្ធផលឡាវបាត់បង់ខេត្តមួយចំនួនឲ្យប្រទេសថៃរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះករណីទាំងអស់នេះបញ្ជាក់ថាប្រទេសថៃនៅប្រើល្បិចដដែលក្រោមបទបញ្ជាមេដឹកនាំលំមុខអំណាចដែលពិភពលោកកំពុងស្អប់ខ្ពើមនៅទង្វើក៏ដូចជាសកម្មភាពដែលមិនអាចទទួលយកបានរឿងធំមួយទៀតប្រសិនបើថៃចាញ់សមរភូមិសង្គ្រាមគ្រប់ផ្នែកជាមួយកម្ពុជាថៃក៏ច្បាស់ហើយគឺបានសម្លាប់ពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនឯងមានដូចជាខ្មែរសុរិនខ្មែរស៊ីសាកេតខ្មែរបូរីរ៉ាំរាប់ពាន់ម៉ឺននាក់ដើម្បីឲ្យបាត់ពូជមួយចំនួនបន្តិចម្ដងជាពិសេសរាយយុទ្ធសាស្ត្រព្រួញមួយបាញ់បានសត្វពីរឲ្យជនជាតិមានឈាមជ័រដូចគ្នាស្អប់ខ្ពើមជនជាតិដូចគ្នាក្នុងន័យខាងលើនេះគឺមិនមែនចង់ឲ្យពលរដ្ឋរបស់ប្រទេសមួយស្អប់មេដឹកនាំរបស់ខ្លួននោះទេក៏ប៉ុន្តែច្បាស់ណាស់គឺចង់ប្រាប់ថាពលរដ្ឋក្នុងប្រទេសថៃខ្លួនឯងគួរតែយល់ដឹងអំពីនយោបាយដឹកនាំមានការបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងទៅស្លាប់ក្នុងសមរភូមិសង្គ្រាមឈ្លានពានទឹកដីប្រទេសកម្ពុជាទី6មកដល់ពេលថ្ងៃនេះថ្ងៃទី21ខែធ្នូឆ្នាំ2025ជាពេលវេលាដែលថៃនៅតែចាញ់សង្គ្រាមសមរភូមិនាំឲ្យទាហានរបស់ខ្លួនបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតរាប់ពាន់នាក់របួសរាប់ម៉ឺននាក់នៅក្នុងការឈ្លានពានលើបូរណភាពទឹកដីកម្ពុជាដែលប្រជាពលរដ្ឋរបស់ថៃខ្លួនឯងទើបតែបានដឹងដំណឹងកាន់តែច្បាស់អំពីការធ្វើទង្វើដ៏អមនុស្សធម៌ប្រៃស័យបង្កសង្គ្រាមឈ្លានពានទឹកដីកម្ពុជាដែលផ្ទុយពីច្បាប់អន្តរជាតិបានប្រកាសជាសកលអំពីជីវិតរស់នៅរបស់មនុស្សជាតិហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះដែលមានការតាមដានយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់ពីតុលាការ ICJ និងតុលាការឧក្រិដ្ឋកម្មអន្តរជាតិ ICC ដើម្បីចាត់វិធានការលើមេដឹកនាំថៃនៅថ្ងៃខាងមុខថៃកំពុងតែបង្វែរស្ថានភាពមកលើសង្គ្រាមមួយទៀតដោយប្រើភាសាថាការបង្កសង្គ្រាមដើម្បីបំផ្លាញទាហាន scam អនឡាញទៅវិញទី7ប្រជាពលរដ្ឋជាជនរងគ្រោះរបស់ប្រទេសកម្ពុជាសូមអំពាវនាវដល់អន្តរជាតិថានេះជាព័ត៌មានរបស់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាត្រូវតែបង្ហាញឲ្យពិភពលោកបានដឹងថាកន្លងមកមានការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងល្បែង scam អនឡាញនៅតាមបណ្ដាប្រទេសមួយចំនួនរាប់ទាំងប្រទេសថៃដែលមានទ្រង់ទ្រាយធំជាងកម្ពុជាកន្លងមកនិងបណ្ដាប្រទេសជាច្រើនផងដែរនោះគឺជារឿងដាច់ដោយឡែកខុសពីយោធាថៃបានឈ្លានពានទឹកដីកម្ពុជានៅត្រង់នេះមេដឹកនាំជាមហាអំណាចមានបានស្វែងយល់អំពីការញែកឲ្យដាច់បានដែរឬទេកន្លងមកក្នុងអត្ថន័យដ៏មានតម្លៃនេះយើងនៅតែទទូចម្ដងហើយម្ដងទៀតសូមឲ្យពិភពលោកពិសេស
មហាអំណាចយក្សធំសូមត្រូវបែងចែកឲ្យដាច់អំពីសង្គ្រាមឈ្លានពានរបស់ប្រទេសថៃមកលើដែនអធិបតេយ្យភាពកម្ពុជាយ៉ាងពិតប្រាកដនិងញែកឲ្យដាច់អំពីការអនុវត្តលើ scam online ដែលជាហេតុនាំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋរាប់ម៉ឺនសែននាក់ត្រូវបានចាក់ចេញពីទីលំនៅឋានសិស្សសាលារាប់រយម៉ឺននាក់ត្រូវបានផ្អាកការរៀនសូត្រស្ត្រីមានផ្ទៃពោះមួយចំនួនកំពុងតែជួបបញ្ហាពោះក្នុងស្ថានភាពយោធាសៀមបានទម្លាក់គ្រាប់នៅក្នុងទីតាំងជនស៊ីវិលមួយចំនួនដោយមិនគិតអំពីច្បាប់អន្តរជាតិនោះឡើយជាចុងក្រោយក្នុងនាមជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមួយរូបក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋរាប់លាននាក់នៅលើពិភពលោកសូមអំពាវនាវជាបន្តផងដែរសូមឲ្យអន្តរជាតិឬមហាអំណាចដែលមានឥទ្ធិពលជួយអន្តរាគមន៍ទៅលើការរំលោភបំពានរបស់ប្រទេសថៃមកលើប្រទេសកម្ពុជាក្នុងដែនអធិបតេយ្យភាពដែនទឹកនិងដែនគោកដែលដាក់សម្ពាធលើថៃបើមិនដូច្នេះទេប្រកាសណាស់នៅក្នុងលោកគ្មានទេយុត្តិធម៌សម្រាប់ប្រទេសទួនសោយហើយប្រទេសជាមហាអំណាចទាំងអស់នោះចាត់ទុកថាគ្មានតម្លៃសម្រាប់មនុស្សជាតិកម្ពុជាមិនមានអ្វីក្រៅតែពីការចង់បាននូវសន្តិភាពនោះទេហើយក៏មិនត្រូវការមានបរទេសជុំវិញពិសេសប្រទេសថៃមកឈ្លានពានបូរណភាពអធិបតេយ្យភាពដែនទឹកដែនដីកម្ពុជាផងដែរតាភ័ណ្ឌកូនខ្មែរស្រឡាញ់ជាតិដូចអ្នកស្រឡាញ់ទឹកដីខ្លួនឯង